Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдианал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд Гобозты Рустом. Абон Цхинвалы фӕстаг хӕрзбон загътой поэт Хъодалаты Герсанӕн. Нӕ республикӕйы уагъд цӕуы первенство боксӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ йе стыр хайбавӕрды тыххӕй президент Бибылты Анатолий Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг майданӕй схорзӕхджын кодта 1989 азӕй 2008 азмӕ хӕстон архайдтыты хайадисӕг Гобозты Рустомы. Хорзӕхдӕттыны цытджын церемонийы фӕдыл у нӕ исӕн къорды бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Президент Бибылты Анатолий Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй схорзӕхджын кодта хӕстон архайдты хайадисӕг Гобозты Рустомы. Уый хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны территорийы ӕнӕхъӕндзинад бахъахъхъӕны ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохы хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй. За мужество и самоотверженность, проявленные при отражении агрессии Грузии против народа Южной Осетии в августе 2008 года, наградить медалью защитнику Отечества Габозова Рустема Ивановича. Служу Осетии. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Гобозты Рустом йӕ хъӕбатырдзинадӕй стыр хайбавӕрд бахаста Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Вызывает глубокое уважение человек, который с ограниченными физическими возможностями, но все-таки радуется жизни, полон сил, энергии, развивается и дает какую-то мощную энергетику всем окружающим. Гобозты Рустом бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн хӕсты хайадисджытӕм йӕ хъусдарды, уӕлдайдӕр сахъатджынтӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй. Спасибо за теплые слова, за внимание. Я не столько медал, столько я очень был рад, что о нас помнят, кто в свое время не спали, стояли как могли в деревнях. Вот. И, надеюсь, никто не останется без внимания из тех даже еще, кто в России живут, приезжали, такие ребята еще остались. Ну, надеюсь, будут продолжать постепенно находить. Абон Ирыстоны дзыллӕ фӕстаг хӕрзбон загътой зынгӕ ирон поэт ӕмӕ фыссӕг Хъодалаты Герсанӕн. Бирӕ сты уымӕн йӕ лӕггӕдтӕ ирон аив дзырдӕн лӕггад кӕныны хъуыддаджы. 60 азӕй фылдӕр Хъодалаты Герсан уырдыг лӕууыд ирон литературӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Йӕ уацмыстӕ мыхуыры цыдысты куыд нӕхимӕ, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Цхинвалы фӕстаг хӕрзбон загътой зындгонд ирон поэт, журналист, журнал «Фидиуӕг-ы сӕйраг редактор Хъодалаты Герсанӕн. Ӕмбӕстагон панихидӕ уагъд ӕрцыд йӕ хӕдзары раз. Фыссӕгӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты йӕ коллегӕтӕ, йе мгӕрттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, республикӕйы къухдариӕгад йе сфӕлдыстадӕн йын чи аргъ кӕны, уыдон. Герсон уыдис ирон литературӕйӕн сӕ цӕджындзтӕй сӕ иу, ӕгъдӕуттӕ дын сой кӕны не гъдау, не сфӕлдыстад, нӕ поэзи, нӕ публицистикӕ. Хъодалаты Герсаны аккагӕй рахонӕн ис ирон литературӕйы патриарх, уый бирӕ фыста райгуырӕн бӕстӕйыл ӕмӕ Ирыстонмӕ йӕ уарзондзинадыл. Ӕмӕ диссаг уыди Герсонӕн йӕ ахаст кӕстӕр фӕлтӕрмӕ. Уӕд кӕй базыдтон, хевӕдӕй абоны онг йӕхивӕдтыл куыд узӕлыди йӕхи хъӕбултыл, афтӕ узӕлыди махыл дӕр, иннӕтыл дӕр. Чи зоны ма уӕлдай узӕлд дӕр кодта. Ӕз ник федтон ахӕм сӕстуарзон, рӕвдауаг адӕймаг. Хъодалаты Герсан бирӕ рӕстӕг фӕкуыста журнал «Фидиуӕг-ы сӕйраг редакторӕй. Йӕ цардӕй ахицӕн 84 азыдзыдӕй. Уый ӕппӕт цард снывонд кодта ирон литературӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзагӕн лӕггад кӕнынӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Хъодалаты Герсан уыд, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл чи тох кодта, уыдонӕй сӕ иу. Ирыстоны ахуыргонд адӕмӕй Сӕ хуыздӕртӕй сӕ иу кӕй уыдис, уый бӕрӕг у. Абон митингы дӕр дунейы адӕм разырдтой. Хӕусы стыр куыстыл кӕсы бакодта Герсан. Курдиатджын адӕймаг кӕсы, йӕ уд йӕ сӕрд радта йӕ уарзон ирон ӕвзагӕн ӕмӕ йӕ уарзон ирон адӕмӕн. Хъодалаты Герсаны баныгӕдтой национ пантеоны. Транскавказы автомобилон фӕндагыл дуры зӕйтӕй рацӕуынӕн тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ фӕндаг ӕхгӕд уыд знон изӕрӕй абон райсоммӕ. Ныртӕккӕ фӕндаг у ӕдас ӕмӕ йыл транспорт цӕуы ӕдыхстӕй. Вчера в 15:10 к нам поступило сообщение о том, что произошел обвал скальной породы в районе Рокского перевала. Это недалеко от Рокского туннеля, от южного портала, метров 300. Вот на нашем участке, в Гостинском участке. До этого там тоже был камнепад, но как-то силами дорожных служб мы справлялись с этой задачей. Но вчера в результате проливных дождей была подмыта почва, и камнепад был очень объемный. В связи с чем была дорога перекрыта, а в 20:40 мы вообще закрыли движение для всех видов автотранспорта по Транскавказской магистрали с невозможностью обеспечить безопасность дорожного движения. Значит, был сильный туман, невозможно было даже обследовать место, откуда сыпались камни, не видно было. Вот. На следующее утро сегодня, как вы знаете, значит, дорога была очищена. Хореографион ансамбль «Арвырон» хайад райста Уӕрӕсейы уагъдцӕуӕг фестивалы. Уым нӕ ӕвзонг кафджытӕ бацахстой фыццаг бынат. Сӕ ӕнтысты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленайы репортаж. Адӕмон кафты ансамбль «Арвырон» кӕцы архайд дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы бӕстыхайы бацахста фыццаг бынат Уӕрӕсейы уагъдцӕуӕг фестивалы «Алые паруса»-йӕ. Фестивалы уыдон равдыстой ӕртӕ кафты «Симд», «Горский» ӕмӕ «Аварский перепляс». Кафты конкурсы хайад райстой Уӕрӕсейы регионтӕй ӕвдай коллективы. Мы были приглашены. Он шел с 8 по 10 мая. Значит, организаторы давно, так сказать, нас искали, у нас была потеряна связь, но мы восстановили, с удовольствием приняли участие. Вот результат. Я доволен, будем работать и как бы нету предела для совершенства. Я хочу отдельно спасибо еще сказать всем тем, кто помог, чтобы мы поехали и выехали, да, в поездку на этот фестиваль. Это, значит, молодежка. Спасибо Сергею Ивановичу и спасибо Валентине Чеменовне. Вот, им огромное спасибо, они нам помогли в финансовом вопросе. Также я хочу сказать спасибо Кочиеву Иналу Георгиевичу, который нам также помог. И кто нам помог, это еще однозначно родители сами. Родители. Родители это нам сильно помогли. Впечатлений очень много. Самое главное, что дети остались довольны. Естественно, нам есть к чему стремиться, к чему расти. Вот, мы учитываем все ошибки и все, то, весь опыт, который мы накопили, мы его, в принципе, показали. Мы поехали туда, показали все, что мы могли, даже, можно сказать, больше. Ансамбль «Арвырон» ссис фестивалы фыццаг къӕпхӕны лауреат номинаци «Адӕмон кафт»-ы. Ансамбль фыццаг хатт нӕ исы хайад республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг конкурсты. Уымӕй размӕ та Тедеты Ацӕмӕзы хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон та сты ансамбль «Зилахар»-ы сконды. Хайад райстой Ставрополы горӕты уагъдцӕуӕг фестивал «Звездный путь»-ы. Уым та ансамблӕн лӕвӕрд ӕрцыд гран-при, афтӕ ма бацахстой ӕртӕ фыццаг бынаты. Буквально месяц тому назад, в марте, мы были на другом фестивале «Звездный путь. Будущее детям», учредитель. И мы также там взяли, правда, ну, так сказать, больше успеха сказать, но можно и так, гран-при и три первых места. Но поскольку постольку «Алые паруса» в разы сложнее там выиграть, более серьезный фестиваль. И я считаю, что в Южной Осетии есть хороший уровень культуры хореографической. И я считаю, что здесь есть прекрасные таланты, с кем надо работать, улучшать и выводить детей. Это мое мнение. Дальнейшие планы у нас чуть-чуть отдохнуть. Дальнейшие планы у нас на самом деле также наполеоновские планы у нас. Наверное, мы будем готовить готовиться и к следующим фестивалям. Ансамбль Арвырон арӕзт ӕрцыд Тедеты Ацӕмӕзы хъӕппӕрисӕй 2008 азы ӕмӕ сын ацы цыбыр рӕстӕгмӕ бантыст ирон кафты рӕсугъддзинад, ирон адӕмы культурӕ республикӕйӕн ӕддейӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисын. Уататы Алена, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрад хистӕр кълӕсты ахуырдзауты хсӕн ауагъта олимпиадӕ ӕхсӕз предметӕй. Олимпиадӕйы нысан уыдис курдиатджындӕр ахуыргӕнинӕгтӕ рабӕрӕг кӕнын. Уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Горӕты ӕмӕ районон олимпиадӕты хицӕн этапты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ абон хорзӕхджын ӕрцыдысты ахуырад ӕмӕ зонады министрады. Хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыд хистӕр къласты ахуыргӕнинӕгтӕн ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз предметмӕ гӕсгӕ. Дипломантами первой степени стали 17 учащихся, второй степени 20, дипломантами третьей степени стали 55 учеников. Дипломы распределились следующим образом, что весьма примечательно. Городское управление образования, имеется в виду все городские школы, в общей сложности 37 дипломов. Гимназия «Альбион» – 38 дипломов. Гимназия «Рухс» – 6. Лицей искусств – 2. Знаурский район – 3. Цхинвальский район – 1 диплом. Дзауская школа-интернат – 3 диплома. И школа-интернат города Цхинвал – 2 диплома. Молодец. От души поздравляю, желаю тебе больших успехов. Я тебе огромных успехов желаю в изучении русского языка. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг ахуыргӕнинӕгтӕн загъта царды рӕсугъд фӕндӕгтыл цӕуыны ӕмӕ сӕ фӕндтӕ цы сыххӕст уой, ахӕм фӕндиӕгтӕ. Я желаю вам больших успехов на избранном пути. Многие из вас заканчивают школу. Накануне экзаменов я пожелаю вам успешной сдачи всех экзаменов. Накануне лета хорошего отдыха и восстановления сил для того, чтобы вы в будущем году учебном смогли хорошо усвоить образовательную программу и даже выйти за ее пределы. Олимпиадные задания как раз-таки предполагают выход за пределы образовательной программы. И поэтому мне особенно приятно отметить, что ваши знания сегодня послужили основанием для нас, для того, чтобы мы смогли вас отметить. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдоны хсӕн сты ӕндӕр предметтӕй фӕуӕлахизуӕвджытӕ дӕр ӕмӕ уый у ӕхсызгон хабар, банысан кодта министры хӕдивӕг. Олимпиадӕты призертӕ ӕмӕ уӕлахиздзӕуттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цоциты Марианна, Медойты Ринат, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Фыццӕгӕм скъолайӕн традицион ссис рауагъдон боны размӕ спектакль бацӕттӕ кӕнын. 11-ӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ ацы аз та сӕвӕрдтой Александр Пушкины роман Евгений Онегины спектакль. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ рольтӕ сӕххӕст кодтой аив ӕмӕ сын сценӕмӕкӕсджытӕ скодтой стыр аргъ. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Пьесӕ Евгений Онегин фыццӕгӕм скъолайы 11-ӕм къласы ахуыргӕнинӕгты сыххӕстгондӕй. Спектакль сӕвӕрдта паддзахадон драмон театры актрисӕ Кокойты Нина. Ахуыргӕнинӕгты аив хъазт ӕрӕмбырдуӕвджытыл ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ. Евгений Онегины роль сыххӕст кодта 11-ӕм къласон. Ахуыргӕнинӕгтӕн бантыст ӕнусы размӕйы рӕстӕг аивӕй равдисын. Поверьте, совесть в том порукой, супружество нам будет мукой. Я сколько б не любил бы вас, привыкнув, разлюблю тот час. Начнете плакать, ваши слезы не тронут сердца моего, а будут лишь бесить его. Сывӕллӕттӕ пьесӕ равдисынмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой фаронӕй нырмӕ. Се стыр куыст ӕмӕ дзӕвгар рӕстӕджы репетицитӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ ӕмӕ сын сценӕмӕкӕсджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Скъолайы директор Гобозты Русудан бузныджы ныхӕстӕ загъта уырыссаг литературӕйы иууыл цымыдисондӕр уацмыстӕй сӕ иуы чи сӕвӕрдта, уыдонӕн. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ чысыл актертӕ сӕ уӕлӕдарӕс кӕй бахуыдтой сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ. Красавицы девочки на уроках трудового обучения сшили вот эти сарафаны. Ирина Александровна поставила танцы. Я сейчас всех перечислять не буду, но я переполнена счастьем, и я горжусь своими учениками, своими коллегами, горжусь родителями, которые всегда рядом с нами и нам очень помогают. Спасибо всем большое. Сывӕллӕтты аив хъазт банысан кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. То, что вы сделали, это, конечно, вершина. И вот это третий этап, и вы задали такую планку, я не знаю, что в следующем году будет. Это очень высоко. Я думаю, я все время спрашиваю, а это школьники или артисты? Меня несколько раз задавал вопрос. Вы молодцы. Вы действительно молодцы, ребята. За вашу игру берется просто гордость, что первая школа воспитала таких учеников и таких артистов. Это большой титанический труд педагогического коллектива, конечно, ваших родителей. Низкий поклон и сохраняйте в себе это тепло, эту любовь к школе. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты профессионалон хъазты фӕрцы уыдон абон ногӕй рафӕлдӕхтой Пушкины зындгонд романы сыфтӕ. Передать легкость и изящество пушкинских строк очень сложно даже профессиональным актерам. Но сегодня здесь было все. Каждый из вас виток за витком кружил нас настолько элегантно, настолько изящно в вихре пушкинского слога, что я забыла, что я не в театре. Так что артисты мои дорогие, больших и малых театров, как говорят, вам только больших успехов. Мадзалы фӕуды загъдӕуыд ахӕм хъуыды, цӕмӕй ацы спектакль равдисой паддзахадон драмон театры сценӕйыл дӕр. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Алагиры уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Уым хайад райстой нӕ республикӕйы хъӕбысӕйхӕцджытӕ дӕр ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыст. Нӕ спортсментӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты 6 майданимӕ. Хуссар-Ирыстойнаг ӕвзонг богалтӕ бахаудтой уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Гӕздӕнты ӕфсымӕрты номарӕн турниры призерты нымӕцмӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты Алагиры. Тренертӕ Хъесаты Петр ӕмӕ Багаты Вадимы хъомылгӕнинӕгтӕн бантыст иу сыгъзӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ дыууӕ бронзӕ майданы рамбулын. Бирӕ богалтӕ систы хайад. Хорз ӕмвӕзадыл ацыдис. Ерыстӕ хорз ӕмвӕзадыл ацыдысты. Цы сывӕллӕттӕ кодтам, уыдонӕй нӕ зӕрдӕ сӕ барухс ис, куыд сӕхи куыд равдыстой, афтӕ. Мӕнӕ цалдӕр сывӕллоны нӕм уыдис, мӕ фыццаг хатт ацыдысты горӕтӕй фыццаг хатт ахызтысты иннӕ горӕтмӕ, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ сӕхи дзӕбӕх равдыстой. Цхинвалмӕ сыгъзӕрин майданимӕ ӕрыздӕхт Кокойты Денис. Уымӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд 62 килограмм уӕзы категорийы. Фыццаг хатт уыдтӕн ӕз Цӕгат Ирыстоны. Мӕ зӕрдӕмӕ чи фӕцыди, ӕртӕ схатт акодтон. Фыццаг адӕймаг уыди алагираг, дыккаг уырыссаг, ӕртыккаг дӕр алагираг. Финалы рахызтӕн ӕз алагираг лӕппуимӕ. Уыди тыхджын. Мӕ счет фӕци 11-5-ӕй. Ӕвзист хорзӕхтӕ бафтыд Багаты Асланы къухты. Уымӕн ахӕм ӕнтыст уыд 35 килограмм уӕзы, фӕлӕ йын финалы не сфаг фӕлтӕрддзинад. Фондз фатка кодтон иуелимӕ, цыппар фатка рамбылдтон мӕ финалы фӕзындӕр ис мӕ фембылдтон. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕй бронзӕ майдантӕ та рамбылдтой Тыбылты Арсен ӕмӕ Пухаты Арсен. Спортсментӕ куыд баныфсӕвӕрдтой, афтӕмӕй иннӕ хатт фӕхуыздӕр кӕндзысты сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фыццаг сфатка рамбылдтон, дыккаг фембылдтон, ӕртыккаг рамбылдтон. Мӕ зӕрдӕмӕ дзӕбӕх фӕцыдысты. Ацы сӕрӕвзарӕйты райгондӕй баззадтӕн, ӕртӕ схатка кодтон мӕ джийы фембылдтӕн. Уый дӕр уыди алагираг. Мӕ финалы дӕр уый рамбылдтон. Мӕ ӕз иу хатт ма уыдтӕн Цӕгат Ирыстоны. Мӕ уым фембылдтӕн. Фӕлӕ схатт третий ласыдтӕн, мӕ иннӕ хатт фӕхуыздӕр. Ныр тренертӕ Багаты Вадим ӕмӕ Хъесаты Петры хъомылгӕнинӕгтӕ ацыдысты Пятигорскмӕ, цыран хайад райсдзысты дунеон турниры. Хуриты Батрадз, Гозыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы райдыдта первенство боксӕй. Уым хайад исынц дыууӕ Ирыстоны боксертӕ. Абон уыдысты фыццаг тохтӕ. Сом та уыдзӕнис финал. Бӕстондӕрӕй нӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадзы бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы уагъд цӕуы ӕрыгӕтты хсӕн горӕты чемпионат боксӕй. Ерысты хайад исынц 63 спортсмены. Призтыл тох кӕнынц куыд Хуссар Ирыстоны боксертӕ, афтӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Ерыстӕ дӕр хорз цӕуынц, сывӕллӕттӕ дӕр ӕхсадтӕ сты. Тыхджын дзӕбӕх кусджытӕ саготтаг ӕфсымӕртӕ нӕм ӕрцыдысты. Нӕ ӕвзарӕм иумӕ нӕ горӕты хуыздӕр тыхджынтӕ чи сты, уыдон. Нӕ дӕр дзӕбӕх, дзӕбӕх сывӕллӕттӕ бокс кӕнынц. Сы Цӕгат Иры рдыгӕй, сы нӕхи рдыгӕй. Нӕма бакӕсдзыстӕм, нӕма нӕ финалмӕ дӕр тыхджын дзӕбӕх лӕппутӕ хизы мӕ сыгъдӕг Хуыцауы фӕрцы уӕд хорз бойтӕ уыдзӕни. Абон дӕр дзӕбӕх цӕуынц, нӕма нын ис иу Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Хъуамӕ сын сӕ ном арӕм сӕрибардзинад ӕмӕ нын уӕлахиздзинад цы хъайтар фыдӕлтӕ ӕрхастой, уыдон. Ӕмӕ абон ас ерыстӕ кӕй уарзон, уый дӕр уый бӕрӕг кӕны, ӕмӕ хъусдард кӕй ис уыцы уӕлахиздзинадмӕ. Спорты комитет паддзахадӕй уӕ тренертӕй ӕмӕ уый стыр хъуыддаг у. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй сымахӕн зынаргъ спортсментӕ уа алыхатт дӕр уӕлахизинаг, цӕмӕй абон ерысты тыхджындӕр чи у, уый рамбула. Абон спортуарзджытӕ федтой ӕнудӕс тохы. Алы фембӕлды дӕр цыд карз спортивон тох. Бокс у нас становится очень популярным, и, соответственно, и результаты у нас появились. У нас уже двое попали на финальное первенство России. Как вы знаете, у нас есть уже чемпион России. То есть бокс развивается, и турнир как раз поэтому проводится, чтобы еще более популяризировать его среди юношей. Райсом ерысты фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын иу тохы. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты кады грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Организатортӕ ма ӕрцӕттӕ кодтой сӕрмагонд призтӕ. Хуриты Батрадз Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут цыппӕрдӕсӕм майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн хур боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй дыууын ӕртӕ, ӕхсӕвы фараст градус. Дзауы районы бонӕй дыууӕ иу градусы, ӕхсӕвы ӕхсӕз. Къуайсайы бонӕй ӕстдӕс градусы, ӕхсӕвы цыппар. Ленингоры районы бонӕй дыууын дыууӕ, ӕхсӕвы аст градус. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй дыууын ӕртӕ градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та аст градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах та байхъусут Хуссар Ирыстоны адӕммӕ, президент Бибылты Анатолийы сидтмӕ. Ӕз та уын зӕгъын, нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.